Hola Piglanders, ¿cómo están? Estamos aquí comiendo pizza con soda y mientras vemos anime. Bueno, Helen, no. ¿Dónde está ya? Sí, yo sé, es que la contadora todavía no ha llegado. O sea, la tarde sería como para eso de las... Ella está llegando como a las 3:30, 4 más o menos. Sí, tranquilo. No se puede olvidar. Sí. ¿Qué estás viendo? ¿Eso qué? Lo puse en Ese japonés. papi. ¿Está caliente? Todavía la doña no se ha bajado. Una doña. Hola, buenas. Una pergunta, quem é esse como essa?